Salam horasma dihita saluhutna tapukama parmingguota alani martangiang mahita di bagasan rohat nabi martangiang mahita. Tapuji matuhata sia bukwede nomor sia ayat sada sahat tolu di ayat patuluhon rap mahita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia na tumapalangit dohot kanoon. Idama pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka nama pari ibana, suang songoni ahu, mangalului biru-biruku sogot, haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho ala dilehonho anakmu nasasadai tuhami. Jala dipalua ho hami sian gonggoman ni sibolis. Kupangido hami tuho, sayramoti hami di bagasan hata. Amadosa nami dohot pang jala pamasuk kami hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Siap bukwede 57 ayat sada rodi 2. Ahudo Jahoba de Batam na parma sahatna atong rap mangidogogo mahita tu de Tuhan gogoy mahami mangulahon na humbar tupatikmi. Amin. Tapuji matuhata siap bukwede 167 ayat sada dohok 2 dayak 2 rim mahita jongjong. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Pujo hami dogoarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tubanua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Sai patoktong madi rohanami hamoleteon tuho. O tondi porbadia pangapul dina marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha. Say anak dohoton di parbadia. Amen.
Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digij. Kapuji matuhata siap bukuede 220 sada ayat sada dohot tulu. Tabegema hata ni debata turpuk ni hari Minggu sadarion ima sian 2 Musa biduopat mamuka ayat 10 lalu rodi ayat 20 tolu. 2 Musa biduopat ayat 10 lalu rodi ayat 20 tolu tajahama marsika sorin di ayat 20 tolu rapma hitama jaha. Kamu mulak ni si Musa tu Misir. Dungi laho ma si Musa mulak tu si Jetro si matuanai didok ma tu ibana. Wa loas ma ahu laho asa mulak ahu tu haha agiku akka na di Misir asa huida manang na mangolu do penasida. Dungi nina si Jetro ma tu si Musa laho maho mardame-dame. Dungi nina Jehovah ma si Musa di Midian. Lao maho mulak tu Misir. Ainunga mate sudah hala aka na tumahi Musa. Jadi di bawah si Musa majol mana dohot akka anakna jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Misir. Ditiup si Musa huhut tukok ni debata di bagasan tanganna. Dungi nina Jehovah Musa tu si Musa. Ingot ma dihamulak tu tanah Mesir. Patupahon luhut halonganmu. Dijolo ni Raja Firau. Akan aku pasahat tu tanganmu. Alai aku au. Pertakuhanmu marohana. Asa unang diluas bangsoi lau. Dungi dohonon muma tu Raja Parau songonodo hata ni Jehovah. Anakku si hahaad do Israel. Rap mahita majaha. Alai hataku tuho. Dama. Saibu moku do anak duha bajum. Ima sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Kapuji matuhata siap bukuede 125 ayat sada do 2 di ayat paduahon rap mahita jongjong. Sotari
Pahatidakon ma hapor siawat disandok portibion rap ma hitamadok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama parguna suatu dosa natu palangit dohotan. Ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah sadai iman di tubuh si Maria naga bega sianton di berbadia andora suabuhan ido tuhata natu mau naberin di pangumuman Kristus mate terpajal lebana di hau silang na dua toro dum ditanong na mulak mangul biari patuluhon na manaik tu surgo laundul siam di debata Jehovah amanai pargo na suatu dosani di sini igana play mabutak salobot tutanoon mangumi halak na doon na mate aho porsea iton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatau paning halak Kristen ang badia doho di hasil saani dosa doho di hakai na mandok mulak maluso daging halak mate doho di hangalua sora sudah amin udul maham tikting huria. Shalom. Odolan warta Minggu 15 Agustus 2021. Horas dihamu akanan haulongan tongod di hari Minggu lasni rohaon marpungu hita jala horas madiaka naroho madahoti parminggu ditikyon dihamu saluhutna tapuji madibata mardongan hamoleteon disalut pabahenan na nalinggani ala sa itong tongdo diasi debata hita marhite akka pasupasuna guar minggu sadarion minggu pasapul sadahon dung trinitatis topik minggu debata napaluahon manang Allah yang memerdekakan. Na perjolo permingguan online dohot offline pinabotohot tu hita salut ruas ni huria permingguan hot dope daulahon marhite online paima mernida situasi nang kondisi na memungkinkan tadohoti ma permingguan siap bagas tabe napaduahon pinangido tu saluhut akka perhobas ni gereja asa tetap taat protokol kesehatan yaitu 3M asa tongtong di bagasan hai pason hita saluhutna napaduahon merturia pinabotohot tu hita saluhutna marningot sa liling permingguan online acara liturgi permingguan tontong disagi situa tuganup ruas marhite harota sa acara ng WhatsApp asaboy madohoti permingguan online di patubabima akka pelean bulanan pengucapan syukur ng akka na asing di pasahat marhite situa lingkungan manang ditransfer tu rekening huria na tersurat di kop liturgi permingguanon tu parhalado song leader operator YouTube nang permusik merdalan ma sesuai roster jadwal nang diaturhon asa tongtong latihan de puji-pujian sebelum hari perminggu ini. Diakonia
Mauliate mandi tuhatta nunga torok malum jala sehat ruasta sian sahid COVID-19 tontong mahita martangiang asa malum jala sehat matutu akka dongatta nama na sementara isoman manang namar sahid selain COVID-19 jala tetap mahita saluhutna menjaga kesehatan taat protokol kesehatan jala porsea tu debata di pangaramationna di ngolutta siganopari napapaton koinonia data ruas sesuai informasi pangiduan sian pusat HKIP asa ganup huria pasahaton laporan godang ni ruasna lau masuk tu almanak HKIP 2022 paling lambat akhir bulan Agustus 2021. Di baini pinangidoma salut ruas asa di pasat situa lingkunganna ima data keluarga suami istri anak nang natinggal di bagas tabi nagabe anggota ruas nagok di huriat tahun jala boydo ditransfer marhite link angket data ruas na dibagi marhite WA grup huria manang mengisi formulir sian situa na palimahon per tahun akka pelian per minggu dohot akka pelian na asing di kondisi saunari boy ditransfer tu rekening ni huriatta imana tersurat di kop warta manang di pasahat marhite situa lingkungan lau mengurupi operasional ni huriatta. Perbaikan jalan gereja yang rusak pinabotong tu hita taringot tu kondisi jalan utama na masuk tu gereja kondisi rusak aspal retang gejala longsor Huria bertindak, itkon hatop dipadenggan manang diantisipasi. Asa unang longsor lebih parah muse. Di bahini marhite koordinasi huria dohot panitia pembangunan sebagai pelaksana perbaikan memasang taluk jaladana tusi dipakai masian kas pembangunan. Warta perhepengon saldo akhir per 15 bulan walu 2021 huria minus 4.566.727 rupiah pembangunan 70 juta 411.100 rupiah. Pusat yang belum ditransfer 10 juta 427.310 rupiah. Sending 4 juta 110.500 rupiah. Tapeuk ma dibagas rohatta hatan di bata na tersurat di pesalmen opat ayat onom namadok pelehon hamuma pelehon hati goran jalan marhaposat tu Jehovah ma hamuna tabe dohot hata maulate pinasahat tu saluhut ruas huria donator nang sude na pasahaton pangurupian program ni huriatta marhite pelean, amulateon, perpuluhan, pengucapan syukur, sumbangan nang akan asing na dipelehon tu dibata. Sonima odolan ititing di minggon, ati dongadong na lipe taringot tutulisan nang akka perhepengot di warta minggon, dinggamma tapasahat langsung tu paralado, mauliate sa itu hatta ma nama masuk hita salhutna
nang saluhut pagkabayasan ni Uriat taon bain sangap dohot hamuliaon di goarna. Amen. Horas. Tapuji matuhata siap bukuede nomor 700 sia uhut mahita pasahaton pelian parjolo sada A dohot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramuti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Dihamu amanami inanami nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ata di debata na tersurat di surat ni Apostol Yohanes bidualu mamuka sian ayat 30 tolhas tu ayat 36 songonom mahujahon asa dinamaka tahoni ibana torokma gabe porsea di ibana dungi didok Yesus ma tuaka Jahudi naung gabi porsea di ibana molomian hamu di bagasan hatakku sitong mahamu sisiaku dungi tadaumu nama nasitongi jala pauluone nasitongi mahamu jadi dia lusi nasida maibana ninama pinoparni si Abraham dohami dangdung hami mangadop di halak buasa dokonomu paluaun mahamu
Dungi didok Jesus ma mangalusi tutu si tutudo na hudahot tuhamu hato ban ni dosa dohamu atau ban ni dosa do ganup na mangula dosa dada tong hot di bagas akka hatoban anakido di si tong molo di palua anakihamu na malua si tutu mahamu di si masahatna dihamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus itiki marsikolah hita da taingot dope songo dia akka guru mengajar ujui diajari do marhite persiajaran nani guru honni gurui di bidang na masing-masing. Adong doi guru matematika, IPS, IPA, fisika, kimia, do lan nasing nai. Jala ditiki diajari guru akka muridna tentu di bagasan pakirimon nai dihirim ibana do nasa nani do nai boy di peo akka murid nai hata nai parsiajarani jala ido pakirimon ni akka guru dakoto akka guru sonnari anggona jolo memang ido dihirim manang dia nanido ni gurui iko boy alusan ni muridi manang dia suku-suku nasinukuton ni gurui iko boy murid nai mangalusi akka suku-suku ni ido pola molo taingot na jolo dadaholan rohana labok mengajari akka tak danagi molotung apala adong Jepang naotohian pitor di doltuk do si majuzung nai pitor di gotil do hurum nai asa adong ingot-ingot di muriti bahwa sogodo rohani guru molotung adong naoto murid nai ido najuro jala parbuena boido idota parbueni nani ajaran ni akka guru ni nazulo takas sudedo haseya sudedo boy mulaulaun sudedo boy beradaptasi tuak lingkungan dau sian rohana mandeli dau sian rohana mandata alai tetap ingin berjuang ala nunga dikuasai ibana parbinotoan nani ajar honni guru nai ima hataridaan parbuena jalalau songoni dona di permuluon ni akka Kristen sebenarnya dina diajari Jesusi akka jolma akka halak Jahudi na marpungu na mangihutoni manai hirim rohana di peot jolmai manian hatai hirim rohana di hanguluhon jolmai manian hata nanidok nai asa tuhanguluan nasa na porsea di hata haluau na pinasahat ni Jesusi asa unang mago ngolu ni jolma na porsea na makaposiai debata idoban na didok di ayat 70 sa ro di ayat 70 nomon
dituddalhon jolmaima, dituldalhon akana porsiaima, pangulaon nama rumah dosa. Ido nani hiripna. Jalasada jaminan nani lehon ni Yesus nang tuhita jolma marhite turpukon, molo saleleng mangulu jolmai di bagasa dosa, dada habongotan ni nasida surgo harajaun ni debat. Jadi cara mengalo dosai dia dong, maka porsiai debata, maka porsiai Yesus. Holani do dalan natigor jalan nasitong mangalo dosa. Asaboy habongotatta harajaun ni debata. Holani. Jadi nasa nong porsia tu debata datot tu dalhonon nama dosa. Nasa naung persea tu debata datot tu dangulah honon nabi dosa ala nunga jonok ibana tu debata ala nunga mangulu ibana di bagasan pakirimon nasian debata songon dana kido dana nabisuk namalo namangului aka persiajaran nani guruhonna jalapatun dia ka persiajaran nani atusanna dada potan hanguluan maimana ya bagi anak-anak atau murid-murid yang sudah mengerti dan memahami apa pelajaran yang dia pelajari itu, yang dia terima dari guru tersebut, tentu dia akan mengabdikan, akan mengekspektasikan dirinya melalui ilmu yang dia pelajari itu untuk masa depannya. Kesuksesan itu sesuai dengan apa yang sudah Anda pelajari. Tidak ada kesuksesan hadir tanpa ilmu pengetahuan. Kebanyakan orang bermimpi tidak perlu sekolah, yang penting sukses. Ya. Banyak orang berhayal hanya makan tidur saja, yang penting sukses. Jika itu yang hendak kita lakukan, kesuksesan dibarengi dengan ilmu pengetahuan. Kemerdekaan juga dibarengi dengan ilmu pengetahuan. Jika kita membaca ayat 30 hingga ayat 36 ini, ya. Yesus mengajak kita untuk melihat, belajar apa itu dosa. Apa itu yang tidak sesuai dengan firman Tuhan? Apa itu yang tidak benar? Tentu kita mempelajari itu. Ya, kita belajar. Jika kita sudah mempelajari itu, maka kita akan menjadi orang yang merdeka. Tentu yang kita pelajari, jika itu sudah dosa, yang kita pelajari adalah bagaimana menghindari dosa itu. Bagaimana, apa langkah, apa cara supaya dosa itu tidak saya lakukan lagi. Tentu ada kemerdekaan jika kita memperoleh jalan atau cara untuk menghalau dosa itu hadir dalam kehidupan kita. Nah, di sini kita bisa mengatakan bahwa kesuksesan tanpa ilmu pengetahuan adalah sia-sia. Uban naido nang dihamu amanami inanami, maka porsiai debata, sian nasa roha, sian nasa pikiran, natarida
nanay si idauta imahasitongan hati goran nasyan ni batay. Do nasitong. Do natigor na pinatupan ni debata. Marutang josado nasa jolma di portibion ala ni marhutang josado jolma na di portibion tu debata marhiti anak na Jesus Kristus ala ni dosa ni jolmai. Jadi suatu dari pudang marutang kita tu debata marutang do ita satu sadari ora dang lese do pe utak tei ate boido pikiratta dosa dia manaing nang puhulau ate selama pandemi COVID-10 siau gudang do hita garia dalam martabarat marlopit-lopit dosa ta terlungobi dosa nang belga marungut-ungut ate di gedo pemerintah seholan na lockdown ini nanti nadong do bisnis di lockdown no nadong do keuntungan di lockdown non gudang do zulman naman do semua nih nanti disalahon wa pemerintah ape di luas debatado akka raja, akka presiden, akka gubernur, jong-jong di portibion, naga besikak ni debatado nasida, lau manguluhon bangsoy. Jadi molo raja manang presiden dan tahap rosiai, lemah debata. Ya, jak dohi itu berpikir sunguni sama ikom marungut-ungut kita ala natadok lockdown. HP ido dalan nadumenggan lau pasidingon akasahit bongot tu pamatang ni jolmai uban na didok pemerintah lockdown na mga bati sahitidoi. Hipas hita, molo dijebu hipas hita. Jolo malum jo akan namarsahiti asaboy paluang na hita laho beraktivitas. Ya mau lihat mata dok tutuhan ni ngalam morun wain kan itu berarti adong dolaban na lockdown. Ya, yang penyakit pandemi COVID-19 sudah semakin berkurang. Ternyata lockdown itu berfungsi untuk mengurangi penyebaran COVID-19. Itu keuntungannya. Sehingga kita harus menaati itu. Tentu kita berhutang jasa kepada pemerintah. Untuk membayar hutang jasa apa? Taat pada pemerintah. Ini yang paling utama. Dan begitu juga kepada Yesus Kristus. Kita sudah berhutang nyawa kepada Yesus. Dan dia tidak menuntut nyawa sebagai ganti hutang kita. Malah justru Yesus memberikan keselamatan bagi kita. Ya. Tidak ada Tuhan dari yang lain yang mampu melakukan seperti apa yang Yesus lakukan. Ya, dia berkorban demi manusia, mati di kayu salib karena dosa manusia. Tetapi Yesus tidak menuntut itu. Malah Yesus memberikan hadiah. Siapa yang percaya kepada saya, sebab Bapa ada dalam saya, dia ada di dalam saya, maka orang yang berada di dalam Bapa dan di dalam Yesus Kristus, orang yang akan diselamatkan. Itu yang dikatakan dalam ayat 30 sampai 36 ini. Sebab Bapa dan Yesus itu adalah satu. Song-songonino nang kita, sadado kita di bagasan debatan.
Alani i unang diganggu rohatta. Unang belomos rohatta. Di masa lockdownon isi madiantara hita naso mangan. Dang adong kan? Mangan do sudi. Ya. Karejo sian jabu do hita, alai boy do pe hita mangan. Dang raparo, dang hurangan. Gari ada di hari libur Idul Adha, hari raya ni Haji agama tetangga tai, godang dosyak kita na merdalan itu pantai. Coba ya. Dang holan keluarga situa Nabi Noto na lau tu pantai, adong do de baru astai. Ala bosan di jabu lau ma tu pantai. Tu Tanjung ade. Adong na lau tu saga belanja. Ya, coba kita bayangkan. Selama lockdown kita tidak pernah kekurangan. Apalagi tidak lockdown. Berlebih kehidupan kita. Jadi maka itu bersabar Bapak Ibu. Jangan mengeluh, unang marungut-ungut. Tinggal hok kamu bakko tai. Bakko ni halak batagi. Olan na marungut-ungut. Denggan pe di baik dongan marungut-ungut. Roa pe di baik dongan tok tong no marungut-ungut. Emma tutun na moto. Ayo mana saya sering terjadi kan? Jadi alani ini bersyukurlah. Bersyukurlah. Dan Yesus juga mengatakan di ayat 36. Molo di palua anahiham nama luas itu tuh mahamu. Ini jaminan yang luar biasa. Maka respon daripada orang yang percaya itu sudah layak mereka mengatakan syukur puji Tuhan. Ate mau lihat made bata. Ai molo di palua ho hami. Molo di palua anak mi hami Yesus Kristus. Mau lihat dari dodohonota sebagai ungkapan rasa syukur. Nah maka itu mari orang-orang yang sudah terbebas, orang-orang yang sudah merdeka, kita kena porsianong maluas ya nak dosa marlas ni rohama puji hamu madebata sian salut roha pikiran nang bugomu jalaha holongi maimana songon debatan nama kaholongi hita. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate mali Tuhan. Nungadi dongani hohami. Sahro di bagasatikyon. Guarnido nasetok tong hupuji hami. Ala setok tong do. Todimi nama dongani hami. Diragam ni namasa di parnguluan namion. Toktong do di patupaho akas ilas ni rohanami. Dan adong namar nahura. Dan adong naso sikop do sudi. Uban nai. Upajono kami diri nami tuho. Disyalani ali Tuhan. Disaluhut akapabayanan mi dang tarasam saluhutna. Manok tong doang go haholongan ni rohami. Dihami akan aporsu. Marpamuati maroham. Diaka jol hajol maun na dihagalionon. Molotung pe adong pangalahu. Pabayanan nami nahumurang. Maradupon hatami. Naung hubegi hami. Naung hutangi hok kami saliling di namanguluhan. Angiat matutu adong hamubaon ni roha. Boy hibul roha ng pikiran namin. Dinalaho mangulahon saluhut hobar tuhatami. Uhamulateo kami donang jakaruas ni huriam dang diluaso umasusa tumatangis saluhut aka ruas ni huriami.
Totong dilokodo tangamu ditugu-tugu hodo nangakaruas ni huriam talumobi akabibe Nasaret diaka parnaluan nanya dopan ni naside gabi marlas ni roha mardongan ulu-ulu uban na yali Tuhan diaka hahipason nanaung di pasato di hami saro di bagasan obaso diaka ruas namar sahit nunga gudang torop na malu saluhut na do dijagai ho jala diramoti ho nasa ubat na dipangan nasidai asatung marhai pason muse akaruas ni huriami suang-songoni nang huriam totong do diramoti ho di pardelana pakobasion ni huriam di masa pandemi COVID-19 di masa lockdown on pos dorohanami na kabomudo salut akadalan malau mangurupi operasional ni huriam asatung marhadenggan muse dalam lahu manatap di situasi normal hanguluan ni akajolma uban nai pasu-pasu manang saluhut akka parnguluan ni ruas ni huriam kaya kanapa sahaton akka pilihan na kaya kanapa sahaton hamolation ni rohana dia ka basa-basa naung ni jalo ni nasida nasyakuri pasu-pasu saluhut nasa naniulan ni tangan ni saluhut ruas ni huriami asal marhasik kopan ulu ni nasidi unang loa sa kapangabati dinalaho mangabati kanauli na denggan naniranapan ni sudia karuas ni huriam masa di parnguluan na side alay patulus may Bartolomo dot as ni ruham onma tangiang nang pangiduan nami dinahutangi o kami hatami nagabebohal di parnguluanon dinanaong di paluaho hami siya dosa ang giat may tutu patubuho nakahamubaon ni roha patuduho nakahamubaon ni parnguluan asa gabi jolma na Maria iya akan aporsediho pinuji pinasa magwar mo na baliyay di bagasan Kristus Yesus Tuhan namin amen. Mari demahita lasuhut papungupilian. Molo Jesus dengan milas rohan Yesus ipangurupi nas rohan Kota perseoni dopos ni rohani mardongaton Yesus ilas rohan Las rohan mardongaton Yesus ilas rohan tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di banogidjang hodo haroroan ni saluhut selelehon nadenggan dot nasa ulibasa na mauliutus
Upasat hami ma sian nanilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu mai jalaramoti asahu parasya kami pilanon. Pati bulhona rajammu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silan lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman amina di bono gijang sai pinarbadia maguarmu. Sai roh maharajaonmu. Sai saut malomo ni roham di bono tongon songon na di bono gijang. Lehon matu hami saderon hangoluan siapa hari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidong anamar dosa tuhami. Unang hami togyo tu pangunjunan. Palua mahami siat pangago. Ai ho dona puna araja dota gogo odiang jalohamu mah pasu-pasu sian Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar madamena tu tondim. Selamat hari Minggu mari kita horas